sina emehlweni bese la ikhanda lakhe labamfake into yamudla alapha esiswini bamfake inyoka labathakathi abamfakele abakaxhosi na bangeke ba-expose ngoba ba-sensitive ba-close kakhulu angithi ezandlazeni ngoba sinomlilo lawo bavukile ima ngeenyawo zabo ima step ekelele asimele khiphani lento lapha ebusweni babavukile lento eniyifakile esebusweni khiphe abantu lento ngezandla khiphe ilahleni lahla khipha lahla yethe khiphani lahle lento lapha ebusweni inabathakathi abantu lento ni lahla abantu lento ni lahla ebona lento ngitshelayo elapha ebusweni shesha shesha abantu lento sebusweni lahla baba nilahle abantu lento sekhanda lakhe nilahle naye phezulu ekhanda phezulu ey'nweleni khipha beka ngapha ekhanda ukuthi bakhipha kanjani beka bakhipha beka bakhipha beka bakhipha beka bakhipha beka bakhipha khipha beka ngathi bakhipha kanjani lapha ekhanda lakhe beka uthi Jesus mighty name ekhanda labafukile khipha athi uyaphuma lento lapha ekhanda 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 athi uyaphuma lapha ekhanda iyaphuma ngegama likaJesu khipha lento lapha ekhanda khipha khipha lento lapha ekhanda shesha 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 khipha khipha umfake inani
Umfake. Umfake. Yini? Behleli kuphi le nyoka? Beyikuphi le nyoka? Ihleli phambi. Ulangisana sakho. Beyikuphi le nyoka? Hey, khipha le nyoka. Khipha le nyoka.